Pakhum YouTube channel entu tengteng na vek un chibai, diktatna in na matawi sang. Tuni'n ei lak ah thangveng vung khat om a, huai hileh naupang kum simlou drug sih tak tam mahmah uh ahi chih thu ahi a. Ahihleh hiai a tuzan mahmah bang in leng social media khawng ah i mu a. Ahihleh hiai pen kha bangchi sai di, heutute'n pan hon la un chih khawng bang i mu a. Ahihleh hichibang a tuailaite, naupangte khawng buaina a hong om chiangin ahi, heutute'n pan hong la un chih kha i reaction masa pen ahi sek a. Heutute mohpuakna bang in i koih pah sek ahi ai. Ahihleh a masa in hiai naupang kum chingloute drugs sal a kipat a a suahtakna di uh hiam, ahihkeileh drugs a hihlouhna ding ua, hiai drugs toh kisai problem pen kuate mohpuak hi masa hiam chih kha gen le i chi ahi. Kei mimal muhdan in, a masa pen in nu leh pa mohpuak ahi ka chi ahi. A ziak chu naupangte pen kum ching nailou, sia leh pha thei nailou ahih ziak un ahi. A huaite kemtu ding a Pathian in mohpuakna a piak pen kha heutute hi masa lou in chin, khotang makaite kiang ah hiai naupang kum chingloute ana kem un chi lou in chin, Laisiangthou in huaite pen nu leh pa mohpuakna ahi, a chi ahi. Huaiziak a nu leh pa te'n kha tua kum chingloute'n drugs a hih leh hihlouh ding uh, huai pen kha i mohpuakna ahi chih hi a thak in thei le i deih mahmah a. Ken leng tapa nih ka nei a, a lianzaw pen kum 13 ahi ta a, a nihna pen kum 11 ahi a. Amaute pen ken leng Pathian in amaute kem dia mohpuakna hon piak ahi chih ka thei chian a, a piching ma ua maw, a piching ma un drugs bang ana hi un, drugs sal a bang tang hita leh uh, kei a pa pen in chu Pathian in mohpuakna a hon piak pen zoulou ka hi, kei mohna ahi, ka chi ahi. Bangziak in amaute pen sia leh pha theihna chiang nailou, hoihtak nei zou nailou maw, sinsak gige lai, ngai lai hi ziak un ahi. A huai pen kha Pathian in mohpuakna a hon piak hi ziak in, huai sia leh pha theihna leh siangtak nei nailoute'n drugs a va hih ua, a va kikap ua, a ngol hong vei hial chiang ua kha, kua dang mohpuak nailou, nu leh pate mohpuakna ahi ai. Hiai leh hiai nu leh pate'n Pathian deihna bang a i tate i pi a, Pathian a lungkimna pen a masa pen a i neihsak poimoh ahi ai. Huaiziak in i nu leh pate bang leh khalam a i dinmun uh maw, khalam a piangthakna diktak nei a, Pathian toh kipahna leh khamuanna thudik maw, ei a om chiang a, huai in kha i khamuanna leh ei a lungmuanna in i tate hinkhua ding, amau a leh lungmuanna leh kipahna khamuanna tun thei ahi a, huai pen kha eite'n theisiam kawm in, a ziak chu Pathian in kha nu leh pate pen bang a leitung Pathian ahi, hon na chi in chin. I nu leh pate pen in lungmuanna neih kei mawk ua leh kha, tate a diang leh lungmuanna om theilou sek ana hi a. Huaiziak a hiai i tate ahihkeileh amaute'n drugs bangchi'n hihlou in om thei ding ua maw. A poimoh masa pen chu bang a, innsung nuam ahi ai, innsung nuam maw. I tate'n kha polam sang a innsung nuam a sak zawk ding uh ahi ai. Kei bang leh ka tate kha, a innsung a kha a poimoh bangkim te uh a hithei tan in ka pia a, a kimawlna dite bang uh leng a hithei tan in ka pia a, maw, nuam a sak theihna video game khawng bang leng ka bawlsak a, ka leisak a, maw, himahleh a limit time ka pia. Huchibang a, a lunglutna lamte uh kha innsung a maw, a hithei tan in ka pia a, ka kimawlsak a, ka omsak a. Huaiziak a Pathian hehpihna ziak a maban zaw, di zaw thei khang. Tuni tanpha kha ka tapa nihten kha polam sang a innsung nuamsa zaw mawk uh. Maw, polam a i om sawt zek chiang pa, pa inn lam pai ta ni, maw, nu inn lam pai ta ni, inn ngai maw kuai ve. Huai dan a kha i tate i chil ding ahi. Tuni a naupang tampi takte kha huai hilou in, innsung a nuamsa theilou mawk uh, maw. Innsung a ning kitel sa uh, pawtkhiak ut uh, lawm leh vualte toh kipawl chiang nuamsa uh. Maw, huaite kha a tangpi a drugs sal a tang nuam mahmah uh ahi a. Banah, innsung nuam i sak theihlouh chiang a, i nu leh pate toh i kithuah theihlouh chiang a, lawm bang a i kithuah theihlouh chiang a. Kei bang chu ka tate, ka zi kha, ka lawm hoih pen bang ka ngaihtuah a. Amau inn polam a lawmte chu maw, a second dan in ka koih ahi. Huaiziakin a, innsung a i lawm hoih pen, i tate a dia lawm hoih pen i hih ding ahi, nu leh pate'n a. Huai banah, i zite bang leh i lawm hoih pen ahih ding. Huchi leh kha, huai environment maw, huai sung a kha, i tate hong khanglian hilou kha, amaute'n a kha, polam a nopna leh maw, kipahna va zon hon ngai sa lou ding uh ahi. Mi tampi takte innsung a nuam i sak theihlouh ziakin a maw, ning kitel maw, kipahna khamuanna kinei mahmah lou. Huai i neihlouh chiang a kha bang ahia chi leh, lungsim lam a chidamlouhnate khong bang hong piang thei. Maw, lungsim natna tampi takte khong hong om in, huaichia mal kisakna. Innsung a, innsung khat hi zenpi, innsung a mal kisakna maw. Huaichia tate bang moh sasa mai, innkuan om eive ua. Kei bang ka tate kha, mi hoihlou na hi, khatvei leh pau kam a zang kha nailou kei ve. A lou, a hoihlou hun chiang un a, bachia huai na hi, huai dan hilou ding ahi, huaite tawpsan ding ahi. Chia, ka tai a, aman lou, ka gawt hun leh om, himahleh, nang mi hoihlou na hi, chi ngei mawngmawng lou kei ve. Maw, huaiziak a kha, ei loi chu i tate khong hamsiat zialzial. Huaite kha i tate lungsim a si theilou ahi. Huaiziak a i tate'n kha, i nu leh pate hon et dan uh a dik theihlouh chiang a kha, bang a, innkuan sung a nop a sak theihlouh chiang a bang hong om ahia chi leh, amau lam a lungsim chidamlouhna. Chiamteh ka nu leh ka pa hilhial in na huai dan a hon chi hon bawl maw. Chia chiamteh tinten na. I na pau khelh kha ka om leh i tate kiang a ngaihdam i nget ding ahi. Oh, huai tan lawmlawm ka na gen kha, bawi hon ngaidam in maw, i chih ding ahi. Huaiziak a Pathian deihna bang in a i tate i kem hia, itna toh Pathian i kem hia chih kha kingaihtuah leh. A huchi kei leh i tate kha lungsim chidamlou pi a hong khanglian ding un. Den a i gen mah bang bawk a, innsung a nopna, maw, kipahna, khamuanna neihlouh chiang a kha, mihing kha kipahna, khamuanna i vai poimoh pen. Ahihkeileh innsung a itna taktak, ka nu leh ka pa'n hon it taktak uh ahi chih a theihsiam kei ua leh kha, huai bang leh poimoh mahmah ve. Nu leh pa tampi takte'n a, ka itna uh na theisiam kei uh chi mawk uh. Ahihleh bachia nang, nu leh pate'n a na tate'n a na it ahi chih a theihsiam di khop ua bachia nang gamtang lou. Maw, bachia nang omlou, bachia sinsak lou. Huaiziak a kum chingloute dinmun ahi gen. Pichin nung bel chu thutuam maw. Pichin ma a kum chingloute. I tate'n a, ka nu leh pate'n chu hon it taktak uh a chih theih uh ngai voi. Huai chih theih kei leh, nang mohpuakna zoulou na hi zaw diam, Jesu bang leh. Maw, hon it taktak ahi chih kithei voi. Ahihleh na tate'n nang it taktak ahi chih a theih kei uleh kua maw nai ta di. Huaiziak a kha, nu leh pate'n a i kingaihtuah mahmah ngai. Kum chingloute dinmun ahi gen maw. Naupangte khong in a, nu leh pate'n a hon it uh ahi chih a theih kei mawk uleh, kua mawhna, nu leh pa mawhna. Ken ka tate'n a, amau ka it uh ahi chih theih kei uleh chu kei mawhna, kei mohpuakna zoulou ka hi. Huai ahi tua, itna mihing i poimoh pen a, nopsakna i poimoh a, lungmuanna i poimoh ahi. Huai tengteng kha, omlou chiang a, i lungtang hawm maw, i ngaihtuahna hong hawm in, ahihkeileh i khalam nasatna bang leh hawmna, thawmhauna om in. Huai zong a mun dang a va kikuan khe in, inn polam a maw, lawm leh vualte toh, huai nopsakna, khamuanna va kizong in, huai a kha drugs sal a hong kitang sek ahi. Tuni a mi tampi tak drugs sal a tanna ziak uh kha ei lak a huai point chet ahi. Huai lak a nu leh pa mohpuakna a lian mahmah ahi. Kei bang chu inn a ka pai chiang leh ka tate nek theih leh pua ngeilou ka hi. Puaksak ngei mawngmawng lou, ken leh deih lou. Huaiziak a tuni tanpha kum 10, 11, 13 ahi ta uh. Inn a ka pai chiang bangmah lamen ngeilou. Maw, puan a khekori chih khong bang leh birthday khong chiang bang leh leisak ngeilou kei ve. Ut leh ut lou. Christmas chiang khong bang leh puannak thak leh ka leisak ut lou. A poimoh hun chiang ken chu leisak maw. A poimoh te uh ding a ka gen bang a, nu leh pa hihna ka leh chu ken chu piak di ka chi ka tate. Himahleh a poimoh lou pi te kha pe lou. Ka tapa neu zaw, a lian zaw bang leh, a kekor, a kot, a toka bang, a khup lak khong bang, a vang khong om. Maw, nu leh pa khenkhat tampi leh chu zumhuai sa di uh. Ken chu zumna ding ka ngai kei a, banah amah mahmah leh poisa lou ve huaiziak a kha. Ka tate kiang khen chiangin a, kekor kon leisak di, toka kon leisak di, chi chia. Poimoh lou ka hi chi dan e ve ua. Maw, puan a khoih deuh bang, smart deuh bang i silhsak dek chiang a, nuam kei e. Maw, deih lou zaw dan e ve ua. Amau a kha lungkimna om e ve thou a. Maw, huaite kha a lungkimna di ua poimoh lou. Huaiziak a kha, ei loi bel. Maw, neu lai kipat a, i tate, mite phak lou khak di, mite simmoh khak di lau in, puan a khoih pen khong, maw, a branded lou bang leisak ut lou chi dan deuh khong a. I tate suse gawp e. Ni khat, i tate maban di, mihing kha i maban di kithei lou e. Ni khat ni chiangin a, i tate hong lohching, ei bangin hong lohching di uh, i vek lou maithei maw. Huai dia i na chil pat ngai, neu a kipat a. Huaiziak a tua i gen a kipat in a, poimoh mahmah chu. Bang a, innsung a lungkimna nei ding maw. Innsung a lungkimna, ka tapa khat bang leh khat ve, a birthday lai in mi khat in a, innkuanpihte khat in a, puan a khoih deuh khat a leh, a pia, bang a gen i chih leh. Birthday lailai khong e puan a khong kipiak. Huai, en chu, deih leh deih khol lou mimal tak a maw. Ut leh ut lou. Huai pen kha, huaiziak a i culture, i attitude, chi mai ni, i lungsim put ziak kha, nu leh pate'n a i tate i kepna hong kingai. Huaiziakin ahi, tuni'n ahi, tua khamtheih hong hih thakte, tampi takte hi, en vengveng leh, innsung a lungkim uh hia? Tampi takte lungkim lou di uh. Nu leh pa tung a lungkim uh hia? Tampi takte lungkim lou di uh. I thangpaih chiang a, i tate khong i suk thangpaih luat chiang a kha, polam a va pai un, drugs khong va hi ve maw. Kei bang chu ka tate, ka tai e kei ka khen chia ka zep hun leh om, himahleh, a ziak hoihtak a hilh kei ve. A theihsiam uh deih kei ve. A thangpaih det khak di uh bang, a lau a lau kei ve ka tate maw. Huaiziak a, i tate, Laisiangthou leh gen hilou maw. Na tate su thangpaih ken hon chi lou maw. Maw. Huaiziak a, huai thangpaihna tungtawn a lungsim chidamlouhna, mental problem i chihte khong, psychological problem i chihte khong, tuamtuam i hong neih chiang kha, drugs sal khong a hong kitang se kei ve maw. Huaiziak a, tua i gen nop pen ahih chiang leh, hiai drugs na kum chingloute'n a hihna di, a hihlouhna di ung a mohpuakna lian pen, a nei pen kha, heutute hi masa lou in chin, pastor te hilou in chin, nu leh pa hi. Maw, kum chingloute a dia. Kum a piching nung bel, amau thu hi ta ve. Maw, a piching nung un bel, amau in a ut a leh drugs a hih ua, a ut a sihpih di ua, amau thu hi ta ve leh maw. Mi piching khat in ama thupukna ta ve leh huai. Huaiziak a, i gen nop pen tak chu bang ahia chih leh, tua i theihsa mah bang bawk in a, nu innkuan a kizopna, tate toh i kizopna pen kha a hoih ngai. Maw, a lungkim uh ngai. Ei lou in a, bang a i gen i chih leh, Pathian a lungkimsak ding ahi i chi a, a dik mah hi. Pathian a masa ding ahi i chi a, a dik mah hi. Maw. Himahleh, Pathian a piangthakna nei uleh, leh uleh, nu leh pate'n a i tate innsung a i kep dan a dik kei leh. Maw. Pathian a ginna uleh hat theilou ve. Lungmuanna taktak nei thei tuanlou ding uh. Maw. A sai chu a ginna uh hat zou nailou i chi a naupang, kum chingloute. Huai a ginna uh a hat theihna, a lungmuanna uh a pun theihna dia, nu leh pate'n a i tate i lungmuansak ding, i khamuansak ding ahi chih kha tuni a i gen nop pen ahi a. Huaiziak a, a masapen a mohpuakna, hiai i tate, Hiai drug sal a kipat a a tan louhna ding ua mohpuakna pen kha nu leh pa hi, heutute hi masa lou, pastor te hi masa lou, police te hiam hilou in a, nu leh pa hi chih kha i gen nuam ahi. Huaiziakin a innsung nuam ahi, tate a ding a, hiai drug sal a kipat a, hiai drug sal a tan louhna ding ua poimoh pen maw, innsung nuam. Innsung a tate toh kizopna hoih. Innsung a kipahna, khamuanna hi chih i gen nuam ahi. Pathian in a tua i gente i hoihna ding in a hon vualzawlsak leh i chi ahi.